Ne içün biz onı qoydıq? O, zemaneviy körünüş, yañı bir öyle bir fikirnen yanaştı o şeyge. Bizde çoqtan yoq öyle bir eserler. Bu bizimki soñki bir çomadım 30-20 yıl içinde olğan şeylerni kimse öyle teessuratlı yazmadı. Timur ağa, o da işte bu bugünki zaman aqqında yazmadı, amma bizim yaqında ötken yıllarımıznıñ aqqında, bu milliy arekette olğan şey, bu bizim davamız, Qırımğa qaytuv davamız, atta bu Çelebicihan aqqında yazğan şeyleri bugün, bugünki bu zemaneviy fikirlerge uyuşa. Teessüf ki, edebiyatımızda böyle buña oşağan, böyle seviyede eserler çıqmağan edi. Faciamıznı, bizim bütün bu başımızdan keçken felâketlerni o qadar yahşı añlap, o qadar göñüldeşlik bildirip bu mevzuğa yanaşqanı, bu, bilesizmi, men başqa bir öyle misal hatırlap olamayım. Bu körsete ki, Timur aka ne derecede Qırım tabiatına, Qırımnıñ tarihına, Qırımnıñ insanlarına, evlâtlarına, yani bizlerge öyle bir kerçekten de bir sevda olıp ve bizim taqdirimiznen tesirlenip, mına böyle kerçekten de ayta bilemiz, müteşem böyle bir eserler yaratmağa nail oldı ve bunıñnen beraber Men bunı eminliknen ayta bilem, bizim milliy edebiyatımıznıñ tarihına kirdi. O kitabı bizim neşriyatımız çıqaracaq ve bize qısmet oldı onı çıqarmaq. Elbette, bu bizim edebiyatımızda büyük bir iştir, bir isse qoştı. Timur aka çoq sağ olsun. Onıñ meraqlığını, kitabnıñ kerekligini oquyıcılar añlarlar. Nushası, tirajı, yani 500 kitap çıqardıq. Ve sağ olsun bu Emine hanım Volodarskaya, o yarım tirajını öz boyuna aldı ve onıñ yardımınan biz de episini bastıq.